See on üks jubedamaid mürke, mis on eales leiutatud. Ent kui inimesed hakkavad surema nagu kärbsed, Taavi, ma ei taha surra. Ei jää lumileel muud üle kui ise ennast ohtu seada. Millised ootamatud tagajärjed hakkavad peagi päevavalgele tulema? Külm kättemaks. Käteka uues karmis loos. Juba neljapäeval kell 21:00, muidugi kolmes.